Двері зачиняються. Наступний припинок – міні-ринок. Міні-ринок. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – вулиця Лізы Чайкіної. Вулиця Лізы Чайкіної. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – площа декабристов. Площа декабристов. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – вулиця Поповича. Вулиця Поповича. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – обутковая фабрика Ньоман. Обутковая фабрика Ньоман. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – вулиця советских пограничников. Советских пограничников. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – вулиця Гальнових. Вулиця Гальнових. Двери зачиняют. Рынок площадь Советская. Площадь Советская. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – дом сувязі. Дом сувязі. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – автовокзал. Автовокзал. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – кинотеатр «Усход». Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – вулиця Переможная. Вулиця Переможная. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок – троллейбусное управление. Троллейбусное управление. Славы. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – судово-медицинська експертиза. Судово-медицинська експертиза. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Гродно-Азот.